অত্যাচার হচ্ছে কেন? কেন্দ্র সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। ওই মণিপুরে কুকিদের উপর অত্যাচার হচ্ছে কেন? কেন্দ্র সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমায় দিতে হবে। জবাব তোমায় দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম চলছে। নইলে সংগ্রাম চলছে। ওই অবিলম্বে মণিপুরে কুকিদের উপর অত্যাচার করছে, ফাঁসি প্রদান করতে হবে। অবিলম্বে মণিপুরে কুকিদের উপর অত্যাচার করছে, ফাঁসি প্রদান করতে হবে। নইলে সংগ্রাম চলবে। Save Manipur! Save Manipur, save Manipur! Save tribal, save Manipur! Save Manipur, save Manipur! Save tribal, save Manipur! Save tribal, save Manipur! We want justice! Justice, justice! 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 জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। চলছে। চলছে, চলছে। Bwrwi rok, chwrai rok, belai kha jaga satokjak, bujokjak. Chwng nukha social media rogo chini khoroksa o jagani chaya bororok, kisu dusto bororok. Tini chwng oro homchang rally khlai tongmani, chini Kamalpur 45, 46 constituency kainwi miliwi nai. Chwng Manipurni incident no twi laiwi nai, chwng tini sara Tripura rajyo o chini TWF ni hoite tini homchang rally khlai tonglaio, 27 July, tai chini 6ta ni simi chwng homchang rally chenglaijak, same amo hai khlaino chwng tini oro Durga Chomoni area ni simi bo chini Kamalpur 45, 46 ni khaiwi chwng tini homchang rally khlailai tonglaio. Manipur ni je o incident no chwng kha dukma phunugwi chwng tini oro kurum kuthum khlaiwi jotto bwrwi bwsarok nokni jottono nongkhorlaiwi chwng tini oro kha dukma phunuklaio. Tam message rok rwna muchungnai, obo hai patimung rokno norok selengmani phunugwi tini tam message rok tongnai hayungni, hayungni? Chwng amo belai kheno selengmani bagwino chwng tini oro protest rally khlailai ma tonglaikha, homchang rally ma khlailaikha. Selengmani amo, amo haino je norok jottono nugo, jottono nugo, jottono sai mankha. Sara Tripura rajyo ya, sara Bharat borsho o, sara world o, sara prithibi o jottono nugwi tongo, jottono protest khlaiwi tongo. Tai aboni bagwi chini North East o khopjakmani ba, chwng bai bo taisa gana wngmani bagwi chini Tripura hasteni wngwi bo, chwng bo haino block brum brum bo tini protest khlailai tonglaio. Chini je bwrwi rok khoroknwi no je sago ri kwrwi khlaiwi, bini je private part rogo yak riwi, je lama boto khlaiwi, bono parade khlai riwi, him riwi tlang thangmani no chwng belai kheno seleng kha, bishes khlai selengo o Manipur hasteni CM N Biren Singh, bono chwng selengmani janogo, tai bono suspend rinani wngkha Modi sarkar no, BJP ni Modi sarkar no, Modi ji no bo chwng sao, Home Minister Amit Shah no bo chwng sao, jate bono jesa khlai phano suspend khlainani wngthung, bini CM post ni bo nongkhornani wngthung. Bo wngya hingkha hingkhe chwng bwrwi rok chwng tini mwthak glak, chini o je homchang rally wngwi tini paila phunukha, thwi kochok lai khai chwng kochok lainai, hai phano chwng o Tripura haste o chwng gana o tongmani ba, chini o Tripura haste o phano amoni bahai phaiwi mano hwnwi chini bwkhao kha dukmani belai kheno nangwi tongo. Tai omo hai khlaino Mizoram o bo, Assam o bo, tabuk sak jora o, o Manipur ni Meitei, Manipuri tai Kuki rokni je walai toklai wngmani no solangwi tabuk ha brum brum North East o joto jaga o no obo effect wngwi tongo. Aboni bagwi no abono dati dati mwthaknani wngthung, bishes khlaiwi BJP ni RSS je sorkar tongmani, aborokno chwng humki marinai, borokno chwng sotorko khlaio je borok a borokni o rajnoitik ni bisingo borok jodi dhormo niropekho mote borok jodi samung khlaiya hingkha hingkhe Christian rokni girjanok, so so girjanok sogwi khibi baikha Manipuro, norok jotono nugo, jotono saimano, aboni bichar chwng justice khlaio, chwng rajnoitik khlaio. thik tongo, kintu ba chwng kuno dhormoni birudde chwng samung khlaiya, rajnoitik omo haino kaisa dhormoni birudde, dhormoni birudde khlaiya, chwng oro bishes khlaiwi Christian dhormorokno borok oro birodita khlaiwi joto Hindu rashtra khlainani bagwi borok naiwi tongo, abono dati datino mwthaknani wngthung. As the whole world knows about the conflict that is going on in Manipur right now between the Manipuris and the Kukis, and we all saw the videos of the victims who were raped, who were stripped, who were gang raped, and as we all are brothers and sisters, so as one brothers and sisters, we would like to have a peaceful rally, and we urge the central government for separate administration between the Kukis and the Manipuris, so that we all can live, I mean, they all can live peacefully. Since they are all our brothers and sisters, it is our duties to help them, and it is our duties to tell the central government so that all the government take action against this, to show our unity as brothers and sisters of one nation. Jagani bumung swngdi borok. We would like to show the central government that we want justice for the victims of Kuki sisters. That is all. Khai, chini Manipur ni, chini Tiprasa rokno, chini Tiprasa ni 19 dopha ni bisingo hanang phinang khlaimani Tripura hao suduya Bharat ha kotoro actually Kuki bosong o jaga suduya Manipuri bai borok jeta chini ST ni jeta facility nanani hinoi borok BJP sorkar government tongmani borokno sekoi chini Tiprasano borok suklopoi chini ST category no nanani hinoi borok obo hai khlai tini borok danga phanangkha, phanangmani ulo BJP ni yak tongo. Actually o jaga sanani naio, o jaga sudu Kuki ya, Hmar tongo, Mizo tongo, Naga tongo, joto bebak Tiprasa 19 dopha tongo. Actually chini 19 dopha ni bisingo sudu ya, Bharat borsho o abo hai bwrwi ni sakao nirjaton khlaimani first poila nukha. Ei Modi sorkar tongmani, BJP sorkar, government o tongoi, central o tongoi, bini chaitokmung bai, RSS dol bai, girja sokha, Christian rokni bebak girja sokha. Sokmani ulo chini Tiprasani bisingo chini ST ni category o sompurno obo hai khlai, divide khlaiwi chwngno actually subida riya. Tripura o obo haino hwnkha, Tripura o hwnkha, jokhon sorkar phaimani pore, double engine sorkar phaimani pore, BJP, IPFT bai phaimani pore, Madhobari o guli kokha, Tiprasa rokno soi jon guli kokha, proman tongo, kokya, chwng obo haino, chwng ek somoi Tripura o phaimano, aboni bagwi chini oro 19 dopha, Darlong, Kuki, Molsom, Kaipeng, Halam, Tripura, Debbarma, Reang, onek 19 dopha chwng tabuk kha sina nangnai, i jorao BJP sorkar no jate sujuk riglak chwng agami dino buri bodol bai, buma bodol bai kasoknai, aboni bagwi o usukno ani kok Modi sorkar, Narendra Modi sorkar ani kokno message. এগিয়ে আসার জন্য অনুরোধ।